Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben size malzemelerimi söyleyeyim. Sıvı yapıştırıcı, boraks, kaşık, krem ve kap arkadaşlar. Elimizi silmek için bez. Şimdi arkadaşlar tutkalıma, şöyle renkli tutkalım var arkadaşlar. Boşaltıyorum. Arkadaşlar rengi çok güzel. Çok tatlış bir rengi var. İyice akıtalım da. Arkadaşlar ben bunu iyice bir akıtıp geliyorum. Evet arkadaşlar tutkalı boşalttım. Şöyle göstereyim. Şimdi birazcık bunu karıştıralım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi boraks suyunu dökmeye başlıyorum. Bir anda biraz fazla döktüm ama olsun. Arkadaşlar hemen zaten katılaştı. Bakın şöyle göstereyim. Evet ben elimle girişeceğim arkadaşlar. Bakın yapışıyor daha da. Çok biraz daha dökelim. Arkadaşlar ben artık bunu masaya boşaltacağım. Şöyle içine iyice toparlayalım. Arkadaşlar. Dökelim. Evet arkadaşlar kristalse bir slime oldu. Şu an iğrenç ama bunu yapılınca çok güzel olacak arkadaşlar. Diğer elimi basırmıyorum çünkü arkadaşlar kamerayı doldurup slime hazırlayacağım için arkadaşlar birazdan. Şöyle size gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar ilk başta bu jel yani renkli slime tutkalı yani şu arkadaşlar birazcık böyle yapıldığında ilk biraz sert oluyor. Buzdolabında bekletmemiz gerekecek bu yüzden arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben iki elimle de geçeceğim vallahi. Şöyle biraz daha bırak dökelim. Niye dökmüyoruz ki? Lazım mı? Fazla bırak. Lazım hatta. Şöyle. Arkadaşlar toparlayamıyorum ben bu slime. Evet arkadaşlar ben bu slime bir yapayım. Geleyim. Evet arkadaşlar birazcık toparladım slime ama o buzdolabında bekleyince daha güzel bir slime olacak arkadaşlar. Şimdi buradakileri de toplayayım arkadaşlar. Buzdolabında bekleteceğim ve tekrar geleceğim arkadaşlar. Yapışmıyor şu anda. Güzel oldu ama esnemiyor falan arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzdolabında bekletip geliyorum. Evet arkadaşlar slime'ı hazırladım. Böyle gördüğünüz gibi o kutudaki gibi görüntü almadı ama fıstık yeşil oldu yani. Şöyle göstereyim bir dakika. Arkadaşlar bakın kristalize bir slime oldu ve çok dayanıklı arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar susuyorum ve sizi dinleyin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'ı tam 15 dakika bekletemedim arkadaşlar. Çünkü ilk süreye bakmamışım. O yüzden böyle ara ara dinlendirdim. Slime buzdolabında. O yüzden hadi baloncuk olmuyor. Çok ince açtım çünkü. Evet arkadaşlar. Böyle çok da güzel sesi çıkıyor. Şöyle
dışarıdan. Biraz uzaması arkadaşlar bekletiyor ama yine de güzel uzuyor yani. Beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama videoyu izleyince görürüz herhalde. Şimdi arkadaşlar bunun sesi müthiş olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi müthiş bir slime. Arkadaşlar içeriden babam bir söz izlediği için ses gelebilir arkadaşlar. Of. Of. Sese bak arkadaşlar. Ben sıktıkça o kendi kendine baloncuk üretiyor benim elimin parmaklarının arasından falan. Şöyle. Evet arkadaşlar. Herhalde videomuzu artık bitirelim. Uzun olmasın o kadar fazla. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.